Inkuru nziza ya Yezu Kristo nk'uko twayandikiwe na Matayo mweranda. Muri rya minsi Yezu yabariye ishengero ry'abayahudi ati, mbega urugwaruka no rugereranya n'abandi bameze nk'abana bicaye ku nama batabaza bagenzi babo bati, twabavugirije umwironge ntimwatamba, twakomye induru ntivyabatera intimba. Rabe, Yohani yaje atarya atanywa, none bavuga bati ari mwishetani. Umwana w'umuntu yaje arya anywa, none bavuga bati numuryi n'umunywi w'imvinyu, n'umukunzi w'abatoza kori n'abanyabicumuro. Yamara umunyabutungane yamenyeshejwe n'ivyo akora. Dushimagize iyi nkuru nziza ya Kristo. Amajambo y'Imana uyu munsi turumva umenga aradutumira cyane kuzirikana ku kintu kijanye no guhoza ko mu kugumya ingingo nziza twumva ko ishingiye mu Mana, la persévérance, la fidélité. Murumvise mu gisomwa ca mbere ingene Imana ibitumirira igihugu cyayo ikagira iti, ntimwashoboye kugumya amajambo yanje, ibintu birabayangarana, igihugu kirabasanzarana, ubuzima bwanyu bwangarira kure yanje. Yezu naho tukumva mu nkuru nziza ingene atumira abantu bo mu gihe ciwe akagira ati, abantu muri nk'imburabugirire, muri nk'abana bahiye mu kwaha muri bantaho mfatwa. Imana yarabiyeretse muri Yohani Batista, yaje ameze nk'umuntu nyene yisonzesha yibabaza rwose, ariko ntimwavyumvise, mwagize muti ari mwishetani. Jewe nanje irandungika nza n'umuntu yorosha ubuzima, nicarana namwe tugasangira namwe, mugira muti nuwo kwa Gerare, n'umuryi n'umunywi w'imvinyu gusa nta kindi. Abantu nuko tumeze. Tugarutse ku gisomwa ca mbere turumvise ingene muri uko kuntu Imana womenga iri kwiridogera Isirayeli, mugabo Imana ntiyigera yidoga. Abantu nitwe twidoga ukamenga turiko turica intege canke tugacana intege hagati yacu. Imyidogo ni mibi, ugapfa umushikiriza icese ikiri ku mutima n'urupfasoni n'urukundo, hako widoga ugasanga uriko uraca intege uwundi, uriko uramusukamwo umwuka w'umwiheburo, umwuka wo kubona umenga ibintu bisa nabi birayangaye. Hari abantu usanga umenga muntu uzenya muri communication zacu, mu migenderanire yacu, gasanga turiko turahabiba umwuka mubi ubumara bw'ibibi gusa, ntitumenya ahubwo gushikiriza neza ico dushaka, kandi tukaneheza tukanerekana yuko ico dushaka kugishika kwa kumwe n'abandi, tukagikurikirana tukacihambirirako. Umukama agaheza akabwira Isirayeli ati, iyo ugumya amajambo yanje, iyo ugumya amajambo yanje, iyo ugumya amajambo yanje ukumvira amategeko yanje, wari kugira amahoro ameze nk'uruzi, n'ubutungane bumeze nk'imikuba y'ikiyaga. Abana wari kuvyara bari kungana n'umusenyi wo ku nkombe y'ikiyaga, n'abuzukuru bawe bari kugwira nk'intete z'umusenyi. Izina ryawe ntiryari kuranduka no kuzimangana imbere yanje. Tugire Kristo. Iyo warumviye amategeko yanje, kumbure tuvuge tuti iyo uba warumviye amajambo yanje, ingingo zanje nta kindi zirimo ubukiro bwawe. Kuko tuvuze amategeko, abantu turanka amategeko, aratangiye gutanga amategeko, Patira asigaye akaratanga amategeko cyane. So amategeko n'amajambo meza aba arimo ingingo nziza ubwayo, kugira ngo atunganye neza abantu. Burya ibintu tugenderako, ivyumviro tugenderako biduha iforoma yavyo. Giugendera rero ku bintu by'ivyumviro canke
inyifato izi na ziriya usanga ufise igiforoma ibisha ubuzima igatuma abandi badatunganirwa kandi nawe bigataba bikaguhindukirira. Tuvuge tuti n'amajambo y'Imana, tugire Kristo. Ntiturondere kure, najya amabwirizwa 10 y'Imana, ajya amabwirizwa 10 arimwo ikitubwiriza kumenya ingene twunga imigenderanire myiza n'Imana, nikitubwiriza ingene tutegeza kugira imigenderanire myiza hagati yacu. Ca gice ca mbere kirora ku Mana, n'igice ca kabiri kirora ku migenderanire hagati yacu abantu. Ajya amategeko y'Imana naho tuyita ngo n'amategeko, tumaze kuyiha ako kazina ngo n'amategeko, ucumengana ibintu bituvuye inyuma, bituremera, bidutegeka, bitubuza twashaka kugenda iyo umwidegemvyo wacu ushaka, iyo itima rishize. Ariko burya ugiye kuraba ukungene Imana yabahaye, abanyisirayo bayita bati n'amajambo 10 y'Imana, les 10 paroles de Dieu. Nukuvuga n'amajambo nkoramutima akomeye umuntu yisunga igihe ashaka guhura n'Imana, igihe ashaka kumva ati koko ndi mu Mana, turi kumwe n'umukama, afatira kurajya amajambo 10 y'Imana. Hanze yayo oya, umukama ntumusangamo. Kandi ugiye kuyazirikana burya ry'amajambo 10 y'Imana nuko nyene tuyabona mu majambo apfunyapfunye. Yezu harageze igihe arayapfunyapfunyamo abiri gusa, mugabo ugiye kuyasigura neza ukayinjiramo usanga asama ubuzima bwose bw'umuntu, ubuzima bwose bw'umuntu. Kugaruka rero muri iki gihe cy'ubushikiro, umuntu agasubira akazirikana akibaza ati mbega ry'amajambo 10 nkoramutima y'ubucuti bw'Imana n'umuntu, jewe uyu munsi ndayiyumvamwo gute, ndayagendera gute? Yesu akagira ati mbere uca afasha akigisha abandi kuyagendera ngo azogirwa uwa mbere mu bwami bw'Imana. Fasha abandi gute kuyagendera? Ari mu ngingo zikomeye zubahiriza iteka ry'Imana muri twebwe, zikubahiriza iteka ry'umuntu muri we no hagati yawe n'abandi. Umukama akatwereka yuko muri ayo majambo y'Imana, biki muri ubuhanuzi twumvise Izaya dushikirije uyu munsi, akatwereka ibyiza binyegeje muri ajya amajambo 10 y'Imana. Mwumvise icyiza ca mbere ngo n'amahoro menshi adahera. Izaya bivuze mu mvugo shushanyo, icara neza mukurikire mwumviye ko aravuga izo mvugo shushanyo, nukumva abantu bubu ntitucyumva neza imvugo y'abakera bavugisha inshushanyo, ibicapo, ibikoko, ibiki. Twebwe uyu munsi tukavugisha cyane cyane amajambo, amaconcept, bo bakoresha amashusho. Kagira ati iyo uba warumviye amategeko yanje ngo wari kugira amahoro ameze nk'uruzi. Uruzi rumeze gute? Uruzi ruratemba rudacika, ruratemba rudacika. Mwari kugira amahoro y'amaho, apana amahoro amwe y'akanya gato, apana amahoro y'amahorerane, amahoro y'amaho ashingiye mu Mana. Muze murabe naho buri kurageragezwa ariko ukanka gutsitara no kurenga kuri rimwe muri ajya amajambo 10, amageragezwa arenganye, ukumva amahoro ufise, ukumva uti bijya bintu byari ko biranyusha nabi naho birenganye, ndumva ko sigaranye ikindi kintu gihambaye cyane gusumbya kijya kintu iyo ndacinjiza nari gusanga jewe nyene nitaye mu mutego nkatakaza amahoro nkaye. Nakajyo keza rero bisubizaho byari biri. Nakajyo keza kugira ngo twumve ingene murajya amabwirizwa rero 10 y'Imana harimwe amahoro y'umuntu ahabwa n'Imana. Samahoro menga nagahengwe canke n'umutekano. Burya no gutandukanya amahoro n'umutekano. Turafise umutekano mugabo nta mahoro tugira. None sivyo? Hari amasasu muvuga, mwumva vuga. Mugabo harabuza amahoro yo munda. Ibintu birazimbye, ntitwishobora kurya isahani 3.
uronse imwe mu minsi ibiri urumva yuko wakomesheje. Umutekano uriho mugabo nta mahoro ariho. Nta mahoro ariho kuko hari igihe ushobora gusanga udashobora kumva ko wisanzuye. Uvuga ikintu wisanzuye ugira uti baranyica, sinzi ko nabo turi kumwe hatarimwe abancunze bahava banyica. Nta mahoro ariho, hariho umutekano. Ni ugutandukanya rero ibi twita umutekano n'amahoro, ariko bihera mu mutekano hanyuma bikajabuka bikaja mu mahoro. Amahoro ni ukuvuga ikintu gikuraho na cane cane vya bihushane usanga umenga ndifuza ikintu mugabo nkasanga ndiko ndakora mu gihushane cico nipfuza gushikako, bikadurumbanya jewe nyene bikanadurumbanya n'abandi. Umukama kongera kati ngo ari kugira amahoro ameze nk'uruzi, agacongera ko ati n'ubutungane bumeze nk'imikuba y'ikiyaga. Nk'ubutungane bumeze nk'imikuba y'ikiyaga. Mikuba y'ikiyaga irakomeye, ubutungane bukomeye, ubutungane bushingiye kukungene wewe nyene ukunda igitunganye muri wewe. Bwa butungane bw'abashinga ntaye bakera ku misozi barabamaze, sinzi ko bakiriho, baragiye barabinjirana mu bintu byinshi, barica gose ibintu byo hariya, imico myiza. Uhuye n'umutama wa kera w'umushinga ntaye, n'urubanza rw'umuhungu wiwe akararama hejuru akaruca, ari mu makosa akamubwira ati uri makosa, inaye iragukubita muganga ntagufye inata, kuko ngaho ukoze ku nyungu rusange, ukoze ku iteka ry'uwundi. Bwa butungane bw'abavyeyi barerera hamwe, naho aba ari umwana w'umubanyi agize ikosa ukamucisha ko abana b'intoki mugabo ku rugero, we naca avuga ati wangi wankoreye iki ku mwana wanje? Dusangiye kurera umwana wawe nigwa ariko kandi nuwa twese. Ivyo biriko biragenda uyu munsi kuko tutakimenya kuzirikana ingingo z'Imana, amahoro y'Imana, amajambo y'Imana. Umukama akabandanya ati abana wari kuvyara bari kungana n'umusenyi wo ku nkombe y'ikiyaga. Aha mucamwe ivyo ari vyo ukurondoka, si ukurondoka kuvyara inyuma, ariko kurondoka ivyiza. Hariho abantu atamwana n'umwe yigeze amuvamo, mugabo karaba ivyiza bimuvamwo bisesekarira mu bandi, biguma bivyara ubuzima bwiza mu bandi. Kabona utuye umuntu yaravyaye, kandi ari abantu benshi bamwita bati we waratuvyaye, gusumba mbere n'uwaduteretse aho hanze atereraho ahereza isiti urimenya. Uwundi araza aramutora, aramurera, aramukurikirana, aramushira mu ishure, kumureba akanamwita ko ari umwana wiwe, mugabo arazi neza ko atari we yamuvyara, ariko aramuvyara, ariko ararondoka, ariko aratanga ivyiza, ariko aratuma uwundi azovamwo ivyiza. Umuntu yakunzwe gutyo azoshobora gukunda avyare, abazokunda nabo bakaronka ubuzima, bakumva ko bafise ubuzima bwiza butunganye muri ino si, bazo barabuzukuru burya wundi yatanguye kumukunda, amubibamwo ububasha bw'urukundo buguma burondoka ivyiza. Hari igihe dukora ineza ntitwigere tumenya iyizoshika. Ndabona nk'abantu hari abantu muhiriwe murondoka ivyiza vyinshi, abantu babigisha. Ndabona nk'umwigisha yanyigije muri 6e ejo bundi twarahuriye kuri aeroport, sanga aracasa uko namusize nti nagutanze gusaza mwigisha. Abigisha bane basaza rero uko bama bariko barisazura imbere y'abana bakiri bato. Ndamugwa mu nda n'icubahiro cyinshi, nkabona na wangwa mu nda mucyarazi ko nabaye patiri. Wenda guhicura nawe ukakimata, wamenga sinzi abantu bahuye. Nkumva nti uyu ivyo ndiko ndavamwe uyu munsi vyose niwe yashinze rebaze. Nari kumuvuga muhava mumenya kuko nzomuvumba ntava ashavura ngo namuvuze muri omeri. Ukurondoka, ukuba umuntu mwiza, azi
guteragira mu bandi imbuto y'urukundo, imbuto y'ineza, imbuto izova mw'indi neza izoshika kure kandi izogutanga imbere ikanakuvugira ku Mana, ugataha Imana ikagira iti hariho ibintu usize vyiza vyinshi hariya, utarinze no kuja ku marezo. Uyu munsi tuca tubanza kuzana kamera tuti ndabira ko bihava bija kuri oye. Izina ryawe ntiryari kuranduka no kuzimangana imbere yanje. Aha tuca twumva uguhoraho imbere y'Imana, ubuzima budahera. Ajya amajambo 10 y'Imana rero anyegejemwo amahoro adahera, ubutungane bukomeye budatsindwa, anyegejemwo ukurondoka ivyiza vy'Imana mu bandi, anyegejemwo uguhoraho. A bon entendeur, salut. Yesu nawe akatwereka ati muraraba ntimubere imburabugirira Imana, muraraba ntimuze muraguma muhindagurika Imana ikabura aho ibafata. Erega rige tunanira Imana tukabira Imana ntaho ufatwa. Ati Imana yaragerageje kubegera ariko murayinanira. Yaraje muri Yohani Batista yisonzesha yibabaza mugira muti ari mwishitani. Iraza muri jewe ndabegera sangira namwe mugira muti uwo yakunda icopo n'icupa nta kindi. Abana nuko tumeze. Uyu munsi ugasanga baragutera amashugwe, haciye kabiri baragutera ivyondo. Ibisanzwe. Yesu agacagira ati mugabe intungane imenyeshwa n'ivyikora, ntuzureke guta ubutungane bwawe, ntuze wigere uta ubutungane bwawe, ntuze wigere urekura ikintu uzi ko kigororotse kubera yuko abantu bahindagurika. Uyu akakwibaza uku, wenda akakwibaza uku, ntanegera ngo arabe yumvirize icyo uri kurashikako, icyo ushaka. Bandanya, haraza igihe kuko uhagaze mu kintu cyiza gikomeye ntigitsindwa. Ubwo buntu bw'ubujijima bw'urunwarunwa haragera igihe bugacika bukagenda. N'igihe iyo abatabufise bo nyene bagenda bakagenda, ariko ingingo iri muri wewe ikabandanya kuko si gwawe, ni ingingo ihoraho y'Imana mushobora byose. Naco gituma kandi muri uko kutabera Imana imburabugirire, egera sangira n'Imana kandi hoza ko mu gukurikirana ikintu. Aha mukama kandi ariko aratubwira ati perseverance mu kintu ciza. Ntuze wumva uri mu kintu ciza hagize agakomu gacuterera hasi, abantu baramvuze hasi ngene bizogenda. Bandanya inzira, reka gucika intege. Ejo muri sumwe twariko turaganira ari hariya mu mahanga, ukumva ariko arakurikira inzira nziza mugabo abandi bakamutonda ko. Raba ikintu Imana ikwereka, ivyo bintu vyose Imana ikwereka. Continue le chemin, uri mu nzira nziza. Hari ivyo abantu bavuga, hari ivyo n'Imana ikwereka. Bandanya. Ngurakoze pati, sije nkoze. Imana ikwira bikora muri wewe. Bandanya inzira. Bandanya inzira. Yesu aravuze ikintu gikomeye cy'ukungene natwe twosaba umukama kudahindagurika. Turi mu bihe bigoye abantu duhindagurika cyane kubera ibi vyuma biraduhindagura gose, kubera ibi vyuma biriko biratuzanamwo culture yo gutakaza ikintu kirama, ikintu gihoraho. Ibintu biguma bigenda bihinduka. Nko muri iyi minsi ndazi ko mwese kumbe na jewe ndimwe muzohava musanga mwahindiye amatelefone, mushaka amatelefone mashasha 2025. Uko duhindagura umwanya wose niko usanga umenga turi instable muri twebwe. Uko kuntu hindura Facebook yikweza ukactualiza ukazoni zanye ibindi bintu bishasha. Nivya mbere ntwari bwa imari, ntwari bwa by'inovore. Muri WhatsApp umwanya wose ndimwa bihinduka, ugasanga nawe umenga ugira mwuko. Dusaba mukama atugarukane dusubire kuzirikana ikintu citwa ikintu gihoraho, la durabilité, la fidélité, la persévérance, le suivi. Yukugenda jusqu'au bout, le fruit, le résultat. Ibyo bintu biravugwa mugabo gasanga biratugora gushira mu buzima bwacu kuko bidusaba
l'endurance, ukwirengera, ukwitsinda, uguhozako, ukwicara rimwe rimwe n'ugwicaro rukaruha mugabo ugira uti ari ikintu ngomba gukurikirana nshitse gishike kuri resultat. Harakagani baca ugira kuvuga ibintu yeza avuze kabana ngo bavugirije umwironge abandi wo gutamba ariko ntibatamba, barira bobo ntibarire. Hamwe n'ijambo ry'Imana rigira riti kwifatanya n'abanezerewe mu kuri, kurira n'abariko barira, kwifatanya n'abababaye. Ngo n'abantu ngira ngo murumaze kukumva, reka tukagaruka arafasha kuzirikana cyane. Ngo n'umwana na se bari bashoye indogobwe, bashoye indogobwe rero barayishorera, bahura n'abantu ba mbere barabakritika, makritike, be wa mugabo n'umwana mwe muri bijuju mutemberana indogobwe mugenda n'amaguru nayo igende yisharamiye gutyo muri ko muraruha mufise indogobwa, urirako mugendere ku ndogobwa. Bayurirako, bageze imbere bahura n'abandi bantu, wa mugabo n'umwana wawe muri bikoko, murashobora kugendera ku ndogobwa mugiye kugurisha mwese, mbona ko muhava muyivuna muyiruhisha mugurisha ikintu carushe cagiseye. So umwana ariyumvira ati basi kibono jako wewe jengende n'amaguru. Bashikiriye abandi imbere basumira kakana, wa mwana uri gipfu ntande rugira, urashobora kugendera ku ndogobwa so wagenda n'amaguru. Sabwira umwana ati vako basi jewe ngendeko. Bashitse imbere bahura n'abandi, ewe wa mugabo uri gikoko, aho rero urakenyeye ugendere ku ndogobwa, umwana wagenda n'amaguru ari uko. Munyuma niho yiyumvira ati none abantu tubagire gute? Haragera igihe iyo ugombye gusa gushimisha abantu ntabwo uzopfa ushimishije uhejeje. Haragera ugiye ukumva uti ikibereye niki, gikurikirane kumwe n'umukama uzushike ku kintu kizana amahoro menshi muri wewe, kizana ubutungane, ukumva bwitunganye imbere y'Imana, kikagutuma usanga uri kurarondoka ivyiza kandi kizogushikana mu buzima budahera. Amen.